Ond sut ydyn ni ati i edrach ar y broblem yma yn wahanol, os byddiwch chi, i gynghorau eraill? Wel, yn gyntaf, cadw at brif egwyddorion y blaid. Yn ymlyniad i gefn wlad, yn ymlyniad i gymunedau ac yn ymlyniad i gaeth Gymraeg, ymlyniad i degw cymdeithasol a chydraddoldeb. Rhaid i gyd yn ffurfio sail o polisi. Cadw at bolisi y blaid, mae cael ysgol yw'r dewis olaf, sef rhagdybio yn erbyn cael. Cadw at egwyddorion roedd ni dresgu cynt i chi, sef y tri congol maen, bod yn agored, cynbysol ac onest. A mi wnaethon ni hynna trwy gynnal, credwch chi'n feidio, 55 o gyfarfodydd yn hawlgylchoedd ysgolion uwchradd y sir. 3 cyfarfod ym mhob talgylch ysgol uwchradd. Mwyn siarad efo rieni a llywodraethwyr, mwyn trio egluredd nhw, bydd y broblem, mwyn trio cael cydweithio, mwyn cael cyd-atebion efo'n gilydd. A mi geithon ni rei. Credwch chi'n feidio, mi geithon ni atebion efo'n gilydd. Dim yn bob man yn naturiol gyda'n nhw, ond aml un mi geithon ni. Mi wnaethon ni ar ôl hynny, bod hi'n meini praw ehangach na llefydd gweigion. Hwnnw dy'r unig fan braf gen amryw o bobl. I ni, mi o'na meini praw ehangach. Perger teithio i blant, nifer o blant o fewn dalgylch cyflwr adeiladau, a'r anghenion cymunedol a'r effaith ieithyddol. Hynna i gyd meini praw eang iawn. Wedyn, mi gyhoeddwn ni bolisi strategol i'r sir gyfan ar gyfer ymgynghoriad yma. Dim cilio mewn dror, dim datblygu polisi gamp i bach, gamwth gam yn ystod bach, ond un polisi gynhwystawr agorad lles plant Gwynedd. Ac mae y polisi yna yn agorad i ymgynghoriad ar hyn o bryd. Cynnig o fewn y polisi hwnnw, ymgynghorol, nifer o atebion gwahanol i atab gofynion ardaloedd amrywiol y sir. Mae'n das enfawr. Mae gen i 106 o ysgolion yng Gwynedd. Cyfarwch hwnna dydwch sir gyfagos Conwy, sydd o boblogaeth tebyg iawn o'r plant i Gwynedd. 66 o ysgolion cynras gyda nhw ar hyn o bryd. A maen nhw'n meddwl bydd ati i adrefnu. Wan, da ni mynd i gynnig i 85 o sefydliadau yn ôl cynllun yn agorad ar ôl yr adrefnu. A hynna efo ryddaint o nifer a blant o sy'n Conwy a dim ond 66 o ysgolion. Jyst cymarwch i'r ddau beth. Da ni wedi cael un ysgol yn Gwynedd ers 1977. Lle mae chwarter y plant wedi gostwng yn y cyfnod yna. Lle ni'n cynnig, fel gan ymwylliad, 19 ysgolion heb newid. Ond mae nhw hyn yn oed yn cael cyllid ychwanegol i gynnal un athro o lia yn pob un o'r ysgolion hynny. 55 o ysgolion yn gwneud 19 ysgol ffederal. Hwna yn chwyldroadol. Ond yr heswm i gadw ysgolion yng nghefn wlad. Adeiladu 8 ysgol ardal newydd. A'r cam olaf un i cael 11 ysgolion. Llawn ei ni gyda'r llaw o fewn yr un gymuned. 2 ysgol yn Mynydd Ffestiniog, 2 ysgol yn Dyffryn Ogwen. Maen nhw'n ysgolion o fewn un gymuned. Ac felly mae'r effaith cymdeithasol yn llai yn wytybiol. Ond mae'n rhaid buddsoddiad ychwanegol o 30 miliwn o bunna mewn y dyladau i wella addysg yn plant ni. A da ni wedi alw hynny i ail buddsoddi lleiafswm, a mae hwn yn lleiafswm, o 1.4 miliwn o'r arbedion ariannol i addysg plant. Mae hwnna yn buddsoddiad sylweddol, dweud y gwir, ac yna newid cadarn iawn. Mae'n beth sy'n digwydd rwan, wel, heblaw o sŵn da chi'n gwybod, da ni yn gynghori ar y ddogfen. Mae yna gyfle i chi, bob un sydd yma, i'n gynghori ar y ddogfen yma, mae ar y we, felly rhywun yn y byd gyda sydd o'n ni, gyfeithio gyda nhw. Achos dwi'n falch iawn o'r ddogfen. Mae hi'n agored, mae hi'n arbennig o ddyfeisgar ac mae'n edrych ar les blant a'i addysg nhw. Mae gen i gwmni annibynnol sy'n edrych ar ardrawiad iaith. Eto, pa gyfer ar Nghymru sydd wedi cymryd ardrawiad iaith yn gylch cynllunio neu addysg? Ne, mae o'n eithriadol o bwysig bod Gwynedd yn arwain ar hyn ac yn gwneud gwahaniaeth. Paratoi adroddiad ar manteision ac anmanteision ysgolion ffederal. Gan bod ysgolion ffederal mor greiddiol ac mor radical, dwi'n credu bod ni angen gweld bydd yn manteision a'r anmanteision. A mae yna'r ddau. Mae wedi cydnabod mae yna'r ddau ym mhob un nhw. Does na byth atab perffaith mewn bywyd.
Cyngor newydd ar yr ail fai, bydd yn ystyried, wel, dim ar yr ail fai llythrenol, ond y cyngor newydd ar yr ail fai yn ystyried yn y gynghoriad, cyn penderfynu'r strategaeth derfynol, cyn i unrhyw ysgol neu siap na cael na dim byd arall. A mi fyddwn ni'n trafod wedyn hefo'r ysgolion unigol, lle y cynnig o newid o'r grefft bresennol yn drylwyr iawn iawn. Wan, dwi'n mynd i gloi yn rhaid fuan, drofyn cwestiwn pam oedd gymaint o sylw yn y masg ar cyfryngau os na i ddim ond ymgynghori na chi. Dwi'n cael hwnna, cwestiwn i anda chi. O gai fentro ambell i atab i chi. Am bod ni yn gyngor Plaid Cymru. Am bod ni'n wahanol. Ac am bod yn cynllun ni'n agored. Ac yn amlwg, ac yn ei greu traffath yn amlwg yn eitrau trafodaeth grwg. Dyna oedd y pwrpas i greu yn agored. Ac os mae'r bai yma i wedi bod yn agorad ac onest, crogwch chi, dwi'n iawn. Diolch gwaniaeth gymain. Mae o'n eithriadol o bwysig bod chi yn ysbygio efo'r egwyddorion bwysig yna. Ond mae'n un reswm arall hefyd. Sef bod yna rai ddim yn deall egwyddorion sylfaenol gwleidyddiaeth. Ddim yn derbyn bod rhaid cymryd penderfyniadau anodd weithiau. A dwi'n mynd i fod o'n arwain. Nid dilyn ydi arwain. Nid dilyn yn llwas pobl eraill ydi arwain. Ond i tywys nhw, gafon ni llaw nhw, egluro y newid sydd angen i wneud. A'i trwy nhw ddiogel trwy'r newid nhw. Dyna di arwain. Mae'n newid yn broses eithriadol anodd. Mae'n creu ofn, mae'n creu dychryn, a dychryn am beth sy'n digwydd, beth sy'n all fod, mae rhywun i ofn o'n ofnadwy hyn. Felly mae'n ddyletswyd ar arweinydd i arwain pobl trwy'r ofn yna, fel trwy'r drofedigaeth bron iawn. Mae'n creu gofyn am y teimlad o gollad am a fu. Ond, sa'n ni'n sefydlu'r blaid yma i newid Cymru? Ond nid newid yn creu gwahaniaeth. Nid grŵp pwyso neu grŵp lobio ac e'r blaid yma bellach. Ond plaid gwleidyddol sy'n barod i wneud gwahaniaeth. Plaid sy'n llwyddo Gwynedd, ymunwch â ni i greu gwell Cymru a llwyddwch chitha hefyd i wneud gwahaniaeth.